Այսօր երկու տարբեր նիւթեր պիտի խօսինք, երկու կարճ նիւթեր։ Մասնաւոր երկար սերտողութիւն չեմ կրնար ընել ասոնց վրայ, ատոր համար կարճ-կարճ միասին բերած եմ, որպէսզի աս նիւթն ալ կարենանք ձեւով մը ասոր մասին խօսիլ, որովհետեւ շատ անգամ հարցումներ կ'ըլլայ, Կոմիտասը ինծի այս տեսակ հարցումներ շատ կը հարցնէ, so Կոմիտաս, քեզի համար է աս մէկը, եւ անոնք որ կ'ուզեն սորվիլ Աստուծոյ խօսքէն, եւ անշուշտ ինչ որ կը սորվինք, մենք մեզի չպահենք, այլ ուրիշներու հետ ալ բաժնեկցինք, երբ որ առիթը գայ, ժամանակ ներկայանայ մեզի, հարցումներ ըլլան, կարենանք շիտակ պատասխանել տալ Աստուծոյ խօսքէն։ Առաջին նիւթը, որ ընտրած եմ այսօր, gambling է, gambling, այսինքն բախտի հետ կապուած խաղեր, կամ թէ ըսենք, շահեր ունենալ առանց աշխատանքի։ Ասիկա վտանգաւոր բան մըն է, երբ որ մենք advertising-ները, գովազդները կը տեսնենք, lottery-ին, օրինակի համար, հայերէն բառերը գրեցի աստեղը, որովհետեւ չէի գիտեր, lottery վիճակահանութիւն, վիճակահանութիւն, ինչ կ'ըսեն, կ'ըսեն միլիոններ կը շահուի ամէն շաբաթ, կը գրեն տակը, որ մարդոց հրապուրեն, որպէսզի խաղան lottery-ն, եւ կը մոռնան ըսելու, որ միլիոններ կը կորսնցնեն մարդիկ, որ այս վիճակահանութեան կը մասնակցին։ Այո, ամէն մարդ միլիոն չի թափեր, բայց միլիոնաւորներ կը խաղան, ամէն մէկը մի քանի դոլարով արդէն միլիոններ կը կորսուին եւ միայն մէկ հոգի միլիոն կը շահի։ So այդ մասը միշտ կը մոռցուի եւ գիտենք, որ ատոր երեսէն որքան կեանքեր աւրուած են, ըլլայ ատոնք քազինոներու մէջ կամ թէ ձիերու վրայ գրաւ դնելով, տուներ քանդուած են, նաեւ անոր կողքին կայ organized crime, որ ասոնց հետ կապուած է, այսինքն մաֆիաներ եւ ատոնց նման խումբեր, որ այս բոլոր տեսակի գրաւի հետ կապուած խաղերը կը պատրաստեն։ Եւ վերջերս, երբ Հայաստան էի, անցեալ ապրիլին, ճամբաներ, երբ որ կ'երթաս, ամէն տեղ գովազդներ կան, ասանկ խոշոր պաստառներու վրայ, եւ հարցուցի՝ ի՞նչ է ասիկա, անուն մը կար, եւ չհասկցայ, գիտէք, հայերէնը Հայաստանի մէջ անգլերէն բառերը կ'առնեն, հայկականի կը դարձնեն եւ կը շուարիս ինչ են, բայց երբ որ բացատրեցին, հասկցայ, որ gambling-ի համար է եղեր, advertising է, գովազդ է, եւ ահագին ճամբաները լեցուն են, եւ մարդիկ այս գովազդներուն երեսէն ահագին վնասներու կը մատնուին, տուները կը քանդուին, զաւակները անօթի են, կիները ճամբայ են, ստիպուած են իրենք իրենց մարմինները ծախել, որ ընտանիքը պահեն, հայրը գինեմոլութեան գացած է, որովհետեւ ամէն բան կորսնցուցած է։ Այսպիսի ահագին դժուարութիւններ կան, որ այս ընկերութիւնները, որ gambling-ը կ'ուզեն յառաջացնել, Հայաստանի մէջ նոր հարցեր կը ստեղծեն։ Հիմա պիտի ըսէք, օքէյ, մենք անանկ բաներու չենք մասնակցիր, անանկ բաներու հետ կապ չունինք, ձեզի պարզ ուրիշ բաներ ըսեմ, որ նորէն ձեւով մը gambling է, օրինակ համար raffles, raffle ticket առած էք, տեղ մը կ'երթաք, կ'ըսեն 1 դոլարի ticket առ, յետոյ այդ ticket-դ եթէ քաշեն, քեզի նուէր մը պիտի գայ։ Այո, թերեւս դրամ չէ, բայց գաղափարը նոյնն է, բան մը կը շահիս ոչինչէն, 1 դոլար կու տաս եւ կ'ակնկալես, որ դիմացը 10 դոլարնոց կամ 100 դոլարնոց բան մը շահիս։ Ասոր կողքին օֆիսներու մէջ, ըսենք, ֆութպոլի եղանակին, ամերիկեան ֆութպոլի եղանակին, կ'ըսեն, եթէ ընտրես ով պիտի յաղթէ, կը շահիս ամէն օֆիսի հաւաքուածը, աս ալ գեմբլինգի մէկ ձեւն է։ Բինգոն, որ այսօր շատ մը եկեղեցիներու մէջ բինգոյի օր ունին։ Բինգոն ալ նոյնն է, դրամ կու տաս, որպէսզի դրամ շահիս, տեղը բան մը շահիս։ Եւ անշուշտ լաթըրին, անոնք, որոնք լաթըրին չեն հասկնար, արաբերէնով յանասիբ, եւ հայերէնով ըսինք վիճակահանութիւն, ճիշդ նոյնն է, նոյն գաղափարն է, եւ քիչ առաջ ինչպէս յիշեցի, ձիերու վրայ գրաւ դնելը, ասոնք օրինաւոր կերպով դրամ կորսնցնել է, եւ նոյն ատեն քազինոներու կը նմանին, այսինքն քազինոյէն շատ հեռու բան չեն, աւելի քիչ չափերով կը պատահին ասոնք, բայց նոյն գաղափարն է եւ առիթներ կը ստեղծեն, որ մէկը գեմբլ ընէ, գրաւ առնէ բանի մը հետ եւ կորսնցնէ ունեցածը։ Արդեօք ի՞նչ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը գեմբլինգի մասին, այս նիւթին մասին։ Եթէ իրականութեան մէջ նայինք, մէկը որ գեմբլ կ'ընէ, Աստուծոյ կ'արհամարհէ, ինչպէս ըսեմ։ Աստուած ի՞նչ խոստացած է մեզի։ Կարդանք մի քանի համարներ, որպէսզի յստականայ միտքը։ Ղուկաս 12, 18-էն 31, Ղուկաս 12, 28-էն 31։ Ուստի եթէ խոտը, որ այսօր դաշտի մէջ է, ու վաղը փուռը պիտի ձգուի, Աստուած այնպէս կը հագուեցնէ, որչափ աւելի ձեզ, թերահաւատներ, ալ դուք մի փնտռէք թէ ինչ պիտի ուտէք ու ինչ պիտի խմէք, ու մի շփոթիք, վասն զի այդ բոլոր բաները աշխարհիս ազգերը կը փնտռեն։ Ձեր Հայրը գիտէ թէ ասոնք ձեզի պէտք են, բայց դուք Աստուծոյ թագաւորութիւնը խնդրեցէք եւ այդ բոլոր բաներն ալ ձեզի պիտի տրուին։ Այստեղը կը խօսի, թէ Աստուած ինչպէս մեզի կը խնամէ, եւ երբ որ մենք գեմբլինգի ետեւէ կ'երթանք, կը փորձենք շահիլ բան մը մեր պարզ շահածէն դուրս, մեր աշխատածէն դուրս, ատիկա ձեւով մը կը դառնայ Աստուծոյ արհամարհանք, որ ըսել է թէ ով Աստուած, քեզի չենք վստահիր։ Բայց Աստուած ի՞նչ կ'ըսէ, եթէ դաշտի ծաղիկներուն հոգ կը հագցնեմ, այսպէս հոգ կը տանիմ, չէ՞ք խորհիր որ ձեզի հոգ պիտի տանիմ։ Նոյնպէս Առակաց 3, 9, 10-ի մէջ կ'ըսէ. «Տէրը պատուէ ու ստացուածքովդ եւ քու բոլոր բերքերուդ երեխաներով եւ քու շտեմարաններդ առատութիւնով պիտի լեցուին ու հնձաններէդ նոր գինին դուրս պիտի թափի»։ Նորէն Աստուծոյ խոստումն է ասիկա։ Այսինքն կ'ըսէ, դուն Տէրոջը յարգէ եւ Աստուած քեզի պիտի պէտքերդ լեցնէ, քու հնձաններդ նոր գինին դուրս պիտի թափին։ Գինին կը նշանակէ առատութեան նշան եւ կ'ըսէ, առատութիւն պիտի ըլլայ քու ունեցածիդ մէջը։ Եւ Փիլիպպեցիս 4:19, Փիլիպպեցիս 4:19, եւ իմ Աստուածս ձեր ամէն պիտոյքը պիտի լեցնէ իր ճոխութեանը չափովը փառքով Քրիստոս Յիսուսին ձեռքով։ Անգամ եւս կը տեսնենք այստեղը Աստուծոյ խոստումը, որ Աստուած կ'ըսէ, ես ձեզի հոգ պիտի տանիմ, ձեր պէտքերը պիտի լեցնեմ, եւ երբ որ մէկը գեմբլ կ'ընէ, գրաւ կը դնէ, գրաւով կ'ուզէ շահ ընել, ձեւով մը Տէրոջ կ'ըսենք, որ չեմ խորհիր որ քու խոստումներդ պիտի պահես, եւ ես պէտք է ուրիշ ձեւ գտնեմ։ Ասիկա առաջին դժուարութիւնն է գեմբլինգին հետ։ Երկրորդ դժուարութիւնը հոգեւորապէս վտանգ կը ստեղծէ, մեղք մըն է, եւ անոր վնասները կը կարդանք Առաջին Տիմոթէոս, Առաջին Տիմոթէոս 6, 6-էն 11 համարներու մէջ։ Առաջին Տիմոթէոս 6-էն 11։ Սակայն աստուածապաշտութիւնը գոհունակութիւնով մէկտեղ մեծ շահավաճառութիւն մըն է, վասն զի բան մը չբերինք աշխարհ ու յայտնի է, որ չենք կրնար անկէ բան մը տանիլ, հապա կերակուր ու հանդերձ ունենալով, անոնցմով բաւականանանք։ Բայց անոնք, որ հարստանալ կ'ուզեն, կ'իյնան փորձութեան եւ որոգայթի մէջ, եւ շատ յիմարական ու վնասակար ցանկութիւններու մէջ, որոնք աւերումի եւ կործանումի մէջ կ'ընկղմեն մարդիկ։ Վասն զի բոլոր չարութիւններուն արմատը արծաթասիրութիւնն է, որուն մէկ քանիները անձնատուր ըլլալով, հաւատքէն մոլորեցան, ինքզինքնին շատ ցաւերով խոցելով։ Բայց դուն, ով մարդ Աստուծոյ, փախիր այս բաներէն ու գնա արդարութեան, աստուածապաշտութեան, հաւատքի, սիրոյ, համբերութեան եւ հեզութեան ետեւէ։ Նախքան պատուէր տալուն, կը տեսնենք հոստեղը վնասները։ Կ'ըսէ, երբ որ կերակուր ու հանդերձ ունիս, անոր գոհ եղիր, կ'ըսէ։ Աստուածապաշտութիւնը գոհունակութիւնով մէկտեղ մեծ շահավաճառութիւն է։ Եթէ այս երկուքը կրնանք ընել, մնացած բաները միւս համարի մէջ ալ կարդացինք, կ'ըսէ։ Աստուած միւս բոլոր բաները պիտի տայ արդէն, կ'ըսէ։ Բայց անոնք, որ, կ'ըսէ, հարստանալ կ'ուզեն, ի՞նչ կը պատահի, փորձութեան եւ որոգայթի մէջ կ'իյնան, եւ յիմարական վնասակար ցանկութիւններու մէջ, որոնք իրենց աւերումի եւ կործանումի կը տանին։ Ասիկա կ'ըլլայ ագահութեան պատճառով։ Անոնք, որոնք կը տրուին ագահութեան, վերջաւորութիւնը սխալներ կ'ընեն, որ ինչ որ ունին, այդ եղածն ալ կը կորսնցնեն։ 9-րդ համարը, կարեւոր երեք բառեր կ'ըսէ հոստեղը։ Փորձութիւն, փորձութեան կը մատնեն իրենք իրենց։ Եւ Յակոբու գրքի մէջ ալ կ'ըսէ, ինչէն դժուարութիւններ կան, կ'ըսէ, մեր կիրքերէն յառաջ կու գան։ Մեր կիրքերը մեզի փորձութեան կը տանին։ Կ'ուզենք աւելին, կ'ուզենք հարստութիւն, եւ այդ ուզելով կը փորձենք աւելին շահիլ, եւ երբ որ այդ մէկը կ'ընենք, մեր տարբեր ձեւերով, որ շիտակ չեն, որովհետեւ աւելին կ'ուզենք ունենալ, այն ատեն է, որ վնասը մեր վրայ կը հասնի, կ'ըսէ յիմարական, վնասակար ցանկութիւններ, որոնք ինչ կ'ընեն, աւերում եւ կործանում կը բերեն։ Այս կը պատահի եւ կը տեսնենք, որ հոգեւորապէս կործանման կրնայ տանիլ ագահութիւնը մեզի, եթէ մենք մեզի տանք ագահութեան։ Անկէ զատ կը տեսնենք, որ ագահութիւնը անձնասիրութիւն է։ Ձեւով մը, բացատրեմ ինչպէս։ Երբ որ մէկը gambling-ի մէջ է, գրաւ կը դնէ եւ կ'ուզէ շահիլ բան մը, կ'ուզէ բարգաւաճիլ, բայց իր բարգաւաճելովը ուրիշ մը պէտք է վնաս կրէ։ Իր շահը ուրիշին վնասէն յառաջ կու գայ։ Կը յիշեմ, երբ որ մեր տունը կը գնէինք ասկէ 25 տարիներ առաջ, փաստաբանս ինձ ըսաւ. «Բան մը ունիմ», ըսաւ, «քեզի, կ'ուզե՞ս invest ընել ատոր մէջը», ըսաւ, «ես քեզի կ'օգնեմ», ըսաւ։ «Ի՞նչ է», ըսի, ես կը սիրեմ կը հետաքրքրուիմ անանկ բաներով, բայց մէկ հատ թող ըսէ, ըսի, ինչ կ'ընէ, որովհետեւ այդ ժամանակ նոր տուն առեր էինք արդէն, ձեռքերնիս շատ բան մը չի մնաց առնելէն վերջը։ Ըսաւ, որ բաներ կը ծախեմ, ըսաւ, ես lien, այսինքն տուներու վրայ դրուած պահանջք, որ կառավարութիւնը կը դնէ, որովհետեւ tax-երը չեն վճար, տուրքերը չեն վճարած տունին վրայ, եւ քանի որ չէ վճարուած, տունը կը քննես, տունին պարտքը կը քննես, եւ 28, մինչեւ 28% interest կրնաս charge ընել, որովհետեւ իրաւունք ունիս։ Մինչեւ որ այդ անձը վճարէ, եւ եթէ չվճարէ, կրնաս տունը ձեռք առնել։ Եւ ըսի, «Wow, 28», յետոյ ըսի, «Ներողութիւն, հիմա ես աս մարդը արդէն նեղութեան մէջ է, չի կրնար, ես 28% իրմէ պիտի շահիմ, իր կորուստին եւ տունն ալ ինծի», ըսի, «Կը ներես», ըսի, «ես հետաքրքրուած չեմ անանկ բաներով»։ Կը տեսնէք, շահ կը պիտի ընես, բայց ուրիշին վնասէն։ So, gambling-ն ալ ատ է։ Հիմա վիճակահանութեան պարագային, լոթըրիին պարագային, ամէն մարդ 1 դոլար, 1 դոլար դրաւ, սեպենք թէ։ Դուն 1 միլիոնը շահեցար։ Բայց ատ 1 դոլար դնողները ամէնն ալ 1 դոլար կորսնցուցին եւ հաւաքական դոլարները այդպէս կորսուեցան բաւական մարդոցմէ, որովհետեւ դուն շահեցար այդ 1 միլիոնը։ Եւ ասիկա կապ ունի գողութեան հետ ձեւով մը, ինչպէս Ելիցի մէջը 20-րդ գլխուն 10-րդ համարը մեզի կ'ըսէ. «Մի գողնար, մի գողնար»։ Մէկը որ gamble կ'ընէ, չ'ըներ gamble որպէսզի կորսնցնէ։ Կ'ըսէ. «Օ, ես կը սիրեմ կորսնցնել դրամ»։ Լոթըրի ամէն օր կը գնէ։ Իրականութեան մէջ այդպէս է։ Մէկը չ'ըսեր որ կը սիրեմ կորսնցնել, բայց երբ որ ամէն օր դրամը կը վատնէ լոթըրիին վրայ, ամէն օր լոթըրի կը գնէ, ձեւով մը կը կորսնցնէ։ Բայց իրականութեան մէջ անոր անձը որ լոթըրին կը գնէ, վիճակահանութեան այդ քարտը, ինքը իր նպատակն է, իր փափաքն է որ շահի։ Եւ ասիկա կը կապուի ագահութեան հետ։ Այս մարդը կ'ուզէ աւելին։ Իր ունեցածով չի բաւականանար։ Առաջին Տիմոթէոս 6:10, նայեցէք ինչ կը սորվեցնէ մեզի։ Առաջին Տիմոթէոս Առաջին Տիմոթէոս 6:10։ Տեղերս փոխուեր են։ 6:10։ Ըսէ. «Վասն զի բոլոր չարութիւններուն արմատը արծաթասիրութիւնն է, որուն մէկ քանիները անձնատուր ըլլալով հաւատքէն մոլորեցան ու ինքզինքնին շատ ցաւերով խոցեցին»։ Ի՞նչ է դժուարութիւնը։ Արծաթասիրութիւնը, ագահութիւն։ Եւ այդ պատճառով կ'ըսէ, շատերը իրենք իրենց խոցեցին ցաւերով։ Ղուկասի մէջ կը կարդանք, Ղուկաս 12, 12:15-էն 21 կ'ըսէ. «Նայեցէք ու զգուշացէք ագահութենէ», Յիսուսի խօսքերն են ասոնց, աս խօսքերը Յիսուսի խօսքերն են, կ'ըսէ. «Վասն զի մարդուս ստացուածներուն աւելնալէն կախուած չէ իր կեանքը»։ Առակ մըն ալ խօսեցաւ անոնց ըսելով. «Հարուստ մարդու մը արտերը առատ բերքեր տուին։ Ան կը մտածէր ինքնիրեն ու կ'ըսէր. "Ի՞նչ ընեմ, վասն զի տեղ չունիմ, ուր իմ բերքերս ժողվեմ"։ Եւ ըսաւ. "Իմ ամբարներս քակեմ, ալ աւելի մեծը շինեմ եւ հոն ժողվեմ իմ բոլոր բերքերս ու բարիքներս։ Եւ իմ անձիս ըսեմ. "Ով անձս, շատ բարիքներ ունիս, շատ տարիներու համար ժողվուած, հանգչէ, կեր, խմէ եւ ուրախ եղիր"։ Բայց Աստուած ըսաւ անոր. "Անմիտ, այս գիշեր հոգիդ քեզմէ պիտի պահանջուի, ուստի այն քու պատրաստած բաներդ որո՞ւ պիտի ըլլան"։ Այսպէս է անիկա, որ իր անձին համար, իր անձին համար գանձ կը դիզէ, բայց Աստուծոյ չի հարստանար»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Աւելի լաւ է, որ Աստուծոյ հարստանանք, որովհետեւ այս գանձերը, որ կը դիզենք, արդէն մերը չեն, հոս պիտի մնան»։ Շատեր, որ դասած են, աշխատած են ամէն կեանքերնին, օրական 12 ժամ, 7 օր, երբ որ կը հասնին retirement-ի, որ պիտի վայելեն իբր թէ, ինչ կը պատահի, հիւանդութիւն մը կու գայ, կը զարնէ իրենց, որովհետեւ երբեք հանգստութեան ետեւէ չեղան, երբեք իրենց առողջութեան հոգ չտարին։ Հիմա որ ժամանակն է, որ պիտի վայելեն, ինչ կը պատահի, մէկ անգամէն կաթուած մը, բան մը կը զարնէ իրենց եւ բոլոր այդ աշխատանքնին ուրիշներուն կ'երթայ։ Կը տեսնէք որքան ունայն է հարստութիւն շարելը։ Եթէ Աստուած կու տայ, շատ աղէկ, բայց Աստուծոյ տուածէն աւելի ագահութեան ետեւէ ըլլալով չերթանք շահելու բան մը, որ մեր օրինաւոր կերպերէն դուրս է։ Եւ ուրիշ բան մը ըսեմ հոս, որ շատ անգամ, երբ որ կառավարութիւնը օրինաւոր է կ'ըսէ բան մը, մարդիկ կը կարծեն, որ օրինաւոր է բան մը։ Իրականութեան մէջ կառավարութիւնը չէ որոշողը ինչն է օրինաւորը, ինչը չէ օրինաւորը, Աստուծոյ խօսքն է, որ կ'որոշէ օրինաւորը, որովհետեւ այս վերջերս նիւթ կը դառնայ մեր ծերակոյտի մէջ, կառավարական Սենեթին մէջը, Վիրջինիայի ներկայացուցիչը շատ վտանգաւոր բան մը ըսաւ, ըսաւ՝ կառավարութիւնն է, որ կ'որոշէ մարդոց իրաւունքները։ Եթէ այդպէս է, շատ վտանգաւոր վիճակ ունինք։ Աստուծմէ կու գայ մեր իրաւունքները, կառավարութիւնը չորոշեր։ Եւ եթէ կառավարութիւնը որոշելու ըլլայ, գիտցած ըլլանք, որ այս երկիրը շատ դիւրութեամբ կը կործանուի, որովհետեւ տեսած ենք կոմունիստ երկիրները, որ կառավարութիւնը իշխած է եւ տուած է իրաւունքները եւ առած է իրաւունքներ, եւ ամէնն ալ կործանած են։ Եւ այս երկիրը, որ քրիստոնէական սկզբունքներով, իր ամէն սխալներով, տկարութիւններ մէկտեղ, քրիստոնէական սկզբունքներու, Սուրբ Գիրքի հիմքերուն վրայ ստեղծուած են, եթէ անոնցմէ շեղելու ըլլանք, գիտցած ըլլանք, որ այս երկիրը շուտ մը կը կործանուի։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Ծննդոցի մէջ, երբ որ Ադամը մեղք գործեց, Աստուած ինչ ըսաւ Ադամի, որ ինչպէս պիտի շահէր իր ապրուստը։ Ծննդոց 3:19 կ'ըսէ. «Երեսիդ քրտինքովը ուտես քու հացդ, մինչեւ գետինը դառնալդ, ուրկէ առնուեցար, քանզի հող էիր դուն ու հող պիտի դառնաս»։ Նորա, անցեալ կիրակի օր, անցեալ չորեքշաբթի օրուայ հարցումիդ համարն է, ասի երկրորդ համարն է, հող էիր եւ հող պիտի դառնաս։ Պատասխանը հոս ալ կար։ Աստուծոյ ծրագիրը մեղքը մտնելէն վերջ այն էր, որ մարդ իր քրտինքովը իր հացը շահի եւ ոչ գողնալով, ուրիշներէն առնելով բան մը։ Եթէ պիտի մէկը հարստանայ, իր աշխատանքովը պիտի հարստանայ։ Եթէ մէկը պիտի հնձէ, պէտք է նախ ցանէ։ Ասիկա սուրբ գրային սկզբունք մըն է, որ չի փոխուիր, եւ gambling-ը, գրաւով գործեր տեսնելը Աստուծոյ օրէնքին դէմ կ'աշխատի, եւ ինչ որ Աստուծոյ օրէնքին դէմ կ'աշխատի, անոր վերջը լաւ չ'ըլլար, եւ գիտենք, որ մեղքի եւ կործանումի կը տանի։ Մենք ասկէ մի քանի շաբաթներ առաջ խօսեցանք stewardship-ի մասին, վերակացութեան մասին, որ Աստուծոյ զաւակները լաւ վերակացու պէտք է ըլլան իրենց ունեցածին։ Եւ gambling-ը լաւ վերակացութիւն չէ։ Gambling-ը որ կ'ընենք, Աստուծոյ տուածը լաւ կերպով չենք գործածեր, ըսել է թէ մեր նիւթականին լաւ վերակացու չենք դառնար։ Որովհետեւ վերջաւորութեան, ով որ gamble կ'ընէ, շատ անգամ պիտի ձախողի, եւ ոմանք երբեք պիտի չշահին։ Ատեն-ատեն թերեւս բան մը ձեռքերնին անցնի, բայց վերջաւորութիւնը աւելի պիտի կորսնցնէ, քան պիտի շահի։ Առաջին Կորինթացիս 4:2։ Առաջին Կորինթացիս 4:2 կ'ըսէ. «Ուստի տնտեսէն կը պահանջուի, որ հաւատարիմ ըլլայ»։ Եթէ քու քրտինքով շահածդ gamble կ'ընես, ատիկա հաւատարիմ է, հաւատարմութիւն է արդեօք։ Ոչ երբեք։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ gambling-ը որքան սխալ բան մըն է։ Եւ ուրիշ բան մը կապուած gambling-ի հետ, որ Gambling-ը աս երազական փափաքներով լեցուն է եւ սնապաշտութիւն կը տանի, superstition-ի հետ կապուած բաներ է։ Անոնք, որոնք լաթըրի կը գնեն, իրենք իրենց թիւերը ունին։ Կ'ըսեն, «Աս թիւերը ինծի կը յաղթեցնեն»։ Ուրեմն ի՞նչ ըրաւ։ Իր յոյսը դրաւ այդ թիւերուն վրայ եւ այդ թիւերը իրեն համար բախտի հետ կապուած թիւեր են։ Ոմանք կ'ըսեն, երբ որ քազինօ կ'երթան, կ'ըսեն, «Ես lucky system ունիմ, բախտաւոր ձեւ մը ունիմ, որ կրնամ ատի գործածել եւ յաղթել»։ Ոմանք մատերնին այսպէս խաչաձեւեն, որպէսզի բախտերնին քալէ։ Ուրեմն այս gambling-ը, ճիշդ բառը ի՞նչ է gambling-ին, չեմ գիտեր, պէտք է գրէի, ինչ որ է։ Gambling-ը բախտի հետ կապուած բան մըն է։ Եւ բախտի հետ ինչ որ կապուած է, Աստուծոյ հակառակ է։ Հաւատացեալին համար բախտ չի կայ։ Աստուած է, որ կը ծրագրէ, Աստուած է, որ կ'որոշէ, եւ բախտ չի կայ։ Ես շատ կը ցաւիմ, երբ որ կը լսեմ մարդիկ կ'ըսեն, հաւատացեալներ, կ'ըսեն, «Բախտս այսպէս է եղեր»։ Ոչ, բախտդ այդպէս չէ։ Բախտ բառը չի կայ Սուրբ Գիրքին մէջը հաւատացեալին համար։ Բախտավիճակ, բախտավիճակ, gambling, շատ լաւ, շնորհակալ եմ, Օֆելիա։ Բախտավիճակ։ Շատ բառեր պիտի սորվինք դեռ։ Եսայեայ 47-ը, 12-էն 13, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Աստուած այս superstition-ներուն հետ կապուած։ Կ'ըսէ. «Հիմա քու կախարդութիւններուդ եւ շատ դիւթանքներուդ մէջ կեցիր, որոնցմով քու մանկութենէդ ի վեր աշխատեր ես, թերեւս օգուտ մը գտնելու կարող ըլլաս, թերեւս կարենաս յաղթել։ Խորհուրդներուն շատութենէն ձանձրացար, հիմա երկինքը զննողները, աստղագէտները, նոր ամիսներով գուշակութիւն ընողները թող ելլեն եւ քու վրադ գալիք չարիքէն քեզ ազատեն»։ Աստուած այստեղը ժողովուրդին վրայ ձեւով մը կը խնդայ, կ'ըսէ. «Դուն superstition-ներու ետեւէն գացիր, սնապաշտութեան ետեւէն գացիր, գուշակութիւններու ետեւէն գացիր։ Okay, հատէ քեզի թող յաղթեցնեն, աս քու թշնամիներուդ դէմ թող քեզի թշնամիներդ ազատեն»։ Եւ Աստուած յստակ կերպով կ'ըսէ, որ աս բոլորը պարապ են, մի դուն քեզի խաբեր, ոմանք հորոսկոպի կը նային, ոմանք ափերնին կը կարդալ կու տան, ոմանք սուրճին գաւաթը կը դարձնեն։ Այս բոլորը բախտի հետ կապուած բաները հակասուրբ գրային բաներ են, Աստուած չի հաճիր անոնց, որովհետեւ կ'ըսէ թէ, երբ որ մէկը ատոնց կը դիմէ, կ'ըսէ թէ Աստուած ինծի համար չի կայ։ Պարզ, շատ պարզ է։ Եթէ կ'ընէք, եթէ մէկը կայ աստեղը, այդ բաներուն կ'ետեւի, դադրիր, որովհետեւ դուն Աստուծոյ կ'արհամարհես ամէն անգամ որ այդ բանը կ'ընես, եւ չեմ գիտեր ինչ հաշիւ պիտի տանք Աստուծոյ ատանկ բաներ ընելով, եթէ իրապէս չգիտնալով կ'ընենք, կենանք, եթէ գիտնալով կ'ընենք, գիտցած ըլլանք որ Աստուծոյ դէմ կը գործենք, Աստուծոյ անուան եւ Աստուծոյ էութեան դէմ, մեր չընդունելով Աստուծոյ էութիւնը, իր մեծութիւնը, իր զօրութիւնը, պարզապէս բոլորը զերոյի կը հանենք։ Աստուած ի՞նչ կ'ըսէ, ո՞վ է որ մեզի յաջողութիւն կու տայ։ Հռոմայեցիս 8:28-ը։ Կ'ըսէ, սակայն գիտենք թէ ամէն բաները բարիին գործակից կ'ըլլան անոնց, որ Աստուած կը սիրեն, որոնք անոր նախասահմանութիւնովը կանչուած են։ Ուրեմն ո՞վ է բարիք ընողը, ո՞վ է յաջողեցնողը։ Աստուած ինքն է։ Աստուծմէ զատ ուրիշ մէկը չկայ։ Եւ սիրած համարներէս մէկը Առաջին Պետրոս 5:7, շատ գեղեցիկ համար մըն է, կ'ըսէ. «Ձեր ամէն հոգը անոր վրայ ձգեցէք, վասն զի անիկա ձեզի համար կը հոգայ»։ Անգլերէն թարգմանութեան մէջ կ'ըսէ. «Ձեզի համար հոգ կ'ընէ»։ Աստուած եթէ մեզի համար հոգ կ'ընէ, տիեզերքի ստեղծիչը մեզի համար հոգ կ'ընէ, մենք ինչո՞ւ իրարու կ'անցնինք, ինչո՞ւ համար կ'ուզենք բախտերնիս փորձել, ասինչ կամ անինչ բաներով տարուելով, եւ անշուշտ գիտենք, որ բախտը իրականութիւն չէ։ Բախտը կապուած է հաւանականութեան հետ, եւ հաւանականութիւնը, chance, ինչ որ chance-ի հետ կապուած է, մեղք է, սխալ է։ Պարզապէս աս համարները մեզի այդ կը սորվեցնեն այսօր։ Մեր երկնաւոր Հօրը ծրագիրներու մէջ բախտը երբեք տեղ չունի։ Մենք ուրիշ բաներ ալ բախտի հետ կը կապենք, դժբախտաբար բառը կը գործածենք օրինակի համար։ Հիմա ճիշդ տեղին եկաւ, դժբախտաբար պիտի ըսէի, բայց դժբախտի մէջ բախտ բառը կայ։ Կը տեսնէք, մեր բառարանին մէկ մասը դարձաւ, մեր բառերու պաշարի մէջ կը գործածենք շատ անգամ առանց անդրադառնալու, թէ ինչ կ'ըսենք, դժբախտաբար կ'ըսենք։ Այսինքն բախտը դժբախտ է։ Դժբախտ, այսինքն բախտը լաւ չէ։ Բայց իրականութեան մէջ ցաւալի է, պէտք է կրնանք, ատոր տեղ կրնանք ըսենք, ցաւալի է որ, դժբախտաբար չէ, ցաւալի է որ։ So, տեսնէք, որ ինչպէս աշխարհի այս խորհուրդները, superstition-ներու մասին խօսեցանք, սնապաշտութիւններու, շատ մը հաւատացեալներու կեանքերէն ներս կը գործեն եւ ատոր երեսէն Աստուծոյ օրհնութիւններէն կը զրկուինք, որովհետեւ մենք անոնց աւելի կը վստահինք, քան թէ Աստուծոյ խօսքին եւ Աստուծոյ խոստումներուն։ Եւ վերջին բանը, gambling-ին հետ կապուած, Օֆելիա, ի՞նչ գրեցիր, բախտ է, ինչ որ է, գիտէք ինչ է բառը։ Gambling-ին հետ կապուած, ան է որ մեզի Աստուծոյ կամքէն կը հեռացնէ եւ անզգոյշ կը դարձնէ Աստուծոյ կամքին։ Յովհաննու 19:23-էն 24։ Յովհաննու 19:23-էն 24 կ'ըսէ. «Զինուորները, երբ Յիսուսի խաչը հանեցին, անոր հանդերձները առին ու չորս բաժին ըրին, ամէն մէկ զինուորին բաժին մը, իսկ պատմուճանը առանց կարի էր, վերէն վար հիւսուած։ Ուստի ըսին իրարու. "Ատիկա չպատռենք, հապա վիճակ ձգենք ատոր վրայ, թէ որու պիտի ըլլայ, որպէս զի կատարուի այն գրուածը, որ կ'ըսէ. "Իմ հանդերձներս իրենց մէջ բաժնեցին ու իմ պատմուճանիս վրայ վիճակ ձգեցին"։ Ահա զինուորները այս բաները ըրին"։ Ի՞նչ է դժուարութիւնը այս դէպքին հետ, որ կարդացի հիմա։ Պատմուճանին վրայ կ'ըսէ, պատմուճանին վրայ գրաւ դրին, կ'ըսէ, որ որուն պիտի ըլլայ։ Միւս բաները բաժնուեցան, բայց այդ մէկը ուզեցին մէկ հոգի առնէ եւ գրաւի եկան։ Գրաւը նորէն բան մը շահիլ է ոչինչէն։ Եւ այդ ընելով իրենք փախցուցին այդ բանը, որ կը կատարուէր իրենց աչքերուն առջեւ, որ տիեզերքի ստեղծիչը խաչին վրայ կը խաչուէր իրենց մեղքերուն համար, որպէս զի թողութիւն տայ, իրենց փրկութիւն տայ, յաւիտենական կեանք տայ։ Իրենք այդ բոլոր ճշմարտութիւնները կորսնցուցին, որովհետեւ իրենց կեդրոնացումը այդ վերարկուին վրան էր, որ կ'ուզէին որոշել ով պիտի ունենայ այդ վերարկուն։ Եւ ասիկա կը տեսնենք, որ շատ յստակ կ'ընէ, որ gambling-ը շատ վնասներ ունի, որովհետեւ ինքնին մեղք է, եւ որեւէ մէկ կերպով որ փորձելու ըլլանք, որ արդարացնենք ատի, ատոր վնասները պիտի քաշենք, հետը պիտի վնասները բերէ։ Ատոր համար պէտք է բոլորովին հեռու մնանք gambling-էն, ամէն բանի մէջ Տէրոջը վստահինք, Տէրոջը յուսանք եւ Տէրոջը դիմենք եւ Տէրը պիտի օգնէ մեզի։ Wow, բաւական երկայն ըրինք, բաւական երկայն գնաց, չէի խորհեր ասչափ կ'ըլլայ։ Ի՞նչ կ'ըսէք, կ'ուզէք յաջորդն ալ ընեմ։ Յոգնեցա՞ք։ Ուրիշ անգամ կ'ընեմ, աստէ բաւական գնաց, ասիկա թերեւս 10 վայրկեանէն աւելի առնէ։ Ծխելու մասին պիտի խօսէի, բայց կը պահեմ ասիկա ուրիշ ատենուայ։ Շատ լաւ, այստեղ պիտի կենանք եւ գալ անգամ կը փորձենք միւս նիւթը առնել։